Bore da i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Bore da i bawb sydd yn weladwy ac rhai sy'n anweledig i ni heddiw. Bore da i chi gyd. Gobeithio fy fawr y cewch chi fendith o gyd addoli. Gadewch i ni foli Duw felly, a gwaith ei ddwylo. Ein hemyn cyntaf yw 139, rhif yr emyn 139. Dwy law yn erbyn sydd yn y darlun, wrth ymyl fy ngwely i. Bo bore a nos mae gweddi'n un dlos, mi o'n na chlywaf hi. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 139. Daw'r darlleniad y bore yma o ail bennod o Genesis. Yn y dydd y gwnaeth yr arglwydd, Dduw ddaear y nefoedd. Nid oedd un o blanhigion y maes wedi dod ar y tir.
ac un o lysiau'r maes wedi blaguro. Am nad oedd yr arglwydd Dduw eto wedi peri ddilawio ar y ddaear, ac nad oedd yno ddyn i drin y tir, ond yr oedd tarth yn esgyn o'r ddaear ac yn dyfrhau holl wyneb y tir. Yna lluniodd yr arglwydd Dduw ddyn o lwch y tir, ac anadlodd yn ei ffroenau anadl einioes. A daeth y dyn yn greadur byw, a phlannodd yr arglwydd Dduw ardd yn Eden. Tua'r dwyrain, a gosododd yno y dyn yr oedd wedi'i lunio, a gwnaeth yr arglwydd Dduw i bob coeden ddymunol i'r olwg, a da i fwyta ohoni, dyfu o'r tir. Ac yr oedd pren y bywyd yng nghanol yr ardd, a phren gwybodaeth da a drwg. Cymerodd yr arglwydd Dduw y dyn a'i osod yng ngardd Eden i'w thrin a'i chadw. Rhoddodd yr arglwydd Dduw orchymyn yr dyn a dweud, cei fwyta'n rhydd o bob coedan yn yr ardd, ond ni chei fwyta o bren gwybodaeth da a drwg, oherwydd y dydd y bwytei ohono ef, bydd hi'n sicr o farw. Dywedodd yr arglwydd Dduw hefyd, nid da bod y dyn ar ben ei hun, a gwnaf iddo ymgeledd cymwys. Felly fe luniodd yr arglwydd Dduw o'r ddaear yr holl fwystfiloedd gwyllt a holl adar yr awyr, a daeth â hwy at y dyn i weld pa enw aroddai arnynt, a pha enw bynnag ar oes y dyn ar unrhyw greadur, dyna fu ei enw. Roes y dyn enw ar yr holl anifeiliaid a'r adar yr awyr ac yr holl fwystfiloedd gwyllt, ond ni chafodd ymgeledd cymwys iddo'i hun. Yna parodd yr arglwydd Dduw i drwmgws syrthio ar y dyn, a thra oedd yn cysgu, cymerodd un o'i esennau a chau ei lle a chnawd, ac oros asen a gymerodd gwnaeth yr arglwydd Dduw wraig, a ddaeth â hi at y dyn. A dwedodd y dyn, dyma hi. Asgwrn o'm hesgyn a chnawd o'm chnawd, gelwyr hi yn wraig, a mae o wŵr y cymerwyd hi. Dyna pam y bydd dyn yn gadael i dad a'i fam ac yn glynu wrth ei wraig, a byddant yn un cnawd. Yr oedd y dyn a'i wraig ill dau yn noeth, ac nid oedd arnynt gilydd. Daw'r ail ddarlleniad y bore yma o bedwaredd bennod yn llyfr datguddiad, addoliad y nef. Ar ôl hyn, edrychais, ac weled rws wedi agor yn y nef, a dyma'r llais a glywson gyntaf yn llefaru wrthyf, fel sŵn itgon yn dweud, tirdi fyny yma, a dangosaf i tir pethau y mae'n rhaid iddynt ddigwydd ar ôl hyn. Ar unwaith yr oeddwn yn yr ysbryd, ac wele yr oedd gorsedd wedi gosod yn y nef, ac ar yr orsedd un yn eistedd. Yr oedd hwn yn debyg ei olwg i faen iasbus a sardion, ac o amgylch yr orsedd yr oedd enfys, debyg i emrallt. O amgylch yr orsedd yr oedd hefyd 4 gorsedd ar 20. Ac ar y rhain 4 henuriad ar 20, yn eistedd mewn dillad gwyn, ac ar ei pennau goronau aur. O'r orsedd yr oedd fflachiadau mell a sŵn tyrennau'n dod allan, ac yn llosgi ger bron yr orsedd, yr oedd 7 ffagl dan. Y rhain yw 7 ysbryd Duw. O flaen yr orsedd yr oedd môr, megis o wydr, tebyg i risial, ac yng nghanol yr orsedd ac o'i amgylch yr oedd 4 creadur byw,
yn llawn o lygaid. O'r tu blaen a'r tu ôl, yr oedd y creadur cyntaf yn debyg i lew, a'r ail i lo. Yr oedd gan y trydydd wyneb dynol, ac yr oedd y pedwerydd yn debyg i eryr yn hedfan. I'r pedwar creadur byw, yr oedd 6 adain yr un, ac yr oeddynt yn llawn o lygaid o'i hamgylch ac o'i mewn, ac heb orffwys, ddydd a nos, yr oeddynt yn dweud, Sanct, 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 yw'r arglwydd Dduw holl a lluog, yr hwn oedd a'r hwn sydd i ddod. Pan fydd y creaduriaid byw yn rhoi gogoniant ac yn rhydedd a diolch i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, yr hwn sy'n byw bydd bythoedd, bydd y 4 henuriad a'r 20 yn syrthio o flaen yr hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, gan addoli'r hwn sy'n byw bydd bythoedd, a bwrw eu coronau ger bron yr orsedd a dweud, teilwng wyt ti yn arglwydd a'n Duw, i dderbyn y gogoniant a'r anrhydedd a'r gallu, oherwydd tydi a greodd pob peth, a thrwy dywyllus y deithant i fod ac y creuwyd hwy. Boed bendith ar y darllen o'i air sanctaidd. Fe barhawn ein haddoliad y bore yma drwy gyd-ganu rhif yr emyn 4. Mae'r nefoedd uwch ben yn datgan mawredd Duw. Mae'r haul a'r lloer a'r ser i gyd yn dweud mae rhyfedd yw. Fe dreitha ddydd a nos, ddydd i ddydd, mae'n drwy gynnu, a nos i nos o hyd, ym mhob rhyw iaith, ym mhob rhyw le, am greuwr doeth y byd. O boed fy ngeiriau oll am calon, o fy niw yn gymeradwy ger ddyfron, tra bwyn byd yn byw. Rhif yr emyn 4. Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd tragwyddol, creawdwr y nef a'r daear,
Ti a lefarodd a ddechreuodd pob peth a bod. Ti a luniodd y tir o ddim a rhoi bywyd i'r llwch. Ti a nadlodd ysbryd yn ffroena dyn, a'i godi'n fyw yn greadur yn dy ddelw. I fyw yn Eden, i ofalu amdano, ac i dy addoli. Ond o Dduw, collodd ddyn dan ydl sanctaeth, a chollodd Eden y paradwys fe unwaith yn lân. Ymwelodd adda ar pren y coed, heb ei parchu, a gyfynodd, beth alla fi i gymryd yn ytrach na be alla fi i gadw. Maddau ni o arglwydd, oherwydd rydym yn cymryd mwy nag aroddaist. Rydym yn difetha'r tir fel pe bynnau bai yn perthyn i ti. Rydym yn deisyfu mwy heb sylweddoli dy ddigonedd. O arglwydd Iesu, a gerddodd yn un plith, ti a ddangosodd y ffordd tuag at fywyd. Ti a anadlodd ysbryd glân ar dy ddisgyblion. Ti a ddywedodd, derbyniwch yr ysbryd glân. Ac eto o arglwydd erydd anadl ein llenwi. Rydym wedi troi'n cefna ar yr awel sanctaidd. Rydym wedi llenwi yn ysbryd a syniadau'r byd, gan anghofio fod ysbryd yn aros, i'n dwylo fod yn lân, ac i'n calonnau agor. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd yw'r arglwydd, a phan adleisiodd y lais trwy Eden, yr oedd popeth yn iawn, yr oedd popeth yn lân. Ond nawr mae dy lais yn galw trwy fyd sy'n dihoeni, mewn gwynt sy'n troi'n ddiwch gan ludw tannau, mewn dyfroedd sydd wedi llygru, mewn tir sy'n sych, dan bwysau'n hunonoldeb. Maddau ni, o Dduw, am addoli'r byd, ond anghofio'r creawdwr. Amlyncu ffrwyth, ond taflu ei had. Am gasglu ei gyfoeth, ond peidio a dweud diolch. O ysbryd glân, tyrd fel gwynt cynnar y bore, tyrd fel glaw mwyn ar dir sychedig, tyrd fel tân sy'n puro ac yn enyn bywyd newydd, gwna ni fel y coed sy'n plygu i'r gwynt, fel yr afonydd sy'n dilyn llwybrau cyfiawnder, fel yr haul sy'n codi uwchlaw tywyllwch ein nos. O Iesu, anadla dy ysbryd anom eto. Fel na fyddwn ni'n wywo fel dail y gwanwyn. Fel y gallwn fyw nid yn unig gyda'r anadl, ond yn adlu dy gariad i fyd sy'n chwilio am obaith. Boed i'n dwylo fod yn lân i drin dy fyd. Boed i'n calonnau fod yn barod i roi ac nid cymryd. Boed i'n hysbryd adleisio'r nef, gan ymuno ac bodau ac angylion y nef yn galw'n ddibaid. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd yw'r arglwydd. Yr hwn oedd ac sydd i ddod. Mwyn yr hwn, addysgodd i ni weddi'r arglwydd, ein tad.
Cydganwn yr emyn nesaf, sef rhif yr emyn 140. Far glwydd Dduw, daw i'n barchedig ofn, wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di. Yng nghanes er, a rhy y daran ddofon, drwy'r cread oll, dy rym a wela fi. Can fenaid, can far glwydd Dduw i ti. Mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Can fenaid, can far glwydd Dduw i ti. Mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Rhif yr emyn 140.
Mae'n teulu ni yn gwingo bob tro rwy'n sôn am yr amser yr eithon ni am dro i ben y garth. Mae'r daith honno o'i hailadrodd gen i fi droion bellach yn epig. Dyma ni'n dechrau ym mhentref Gwylod y Gars, a fe ddwedodd y llyfr Ordnance Survey y ffordd I fynd. Uwch ben y pentref, turn left to pass through a farmyard. Lan Farm it's called. Ac yno, fe gyrraeddon ni yno, ac yn ein haros ni oedd ffermwraig. Oedd Hi chydig bach yn wyllt o'r olwg. Ac bod ganddi gi, I hi oedd yr un oedd yn sgyrnygu arna ni ac yn codi ofn. A fe ddwedodd hi, dweud gennym ni ddim hawl cerdded bellach drwy ffarm hi, a bod hi'n map 20 mlynedd yn rhy hen, a bod rhaid mynd y ffordd hir o gwmpas mwyn cyrraedd copa'r garth. Felly, eithon ni ar y ffordd y cawson ni ein gorfodi I fynd. Ond cefais I syniad yn do. Unwaith roedd hi wedi bod yn stopio rhythu arna ni a mynd yn ôl at ei gwaith, beth am I ni dorri ar draws ei chau hi ac ail gysylltu gyda'r llwybr greiddiol o'n i'n meddwl. A dyna beth oedd camgymeriad. Sylweddolon ni ein bod ni yn fuan iawn mewn cors. Roedd y tir corsiog oedd mor wlyb a mwdlyd fel bod yn sgidiau ni yn cael ei llyncu gan y mwd, gan adal ond hosan wlyb ar ôl. Wrth I ni drio cario'r plant, fe ddath ni'n hynny ar un adeg ar ein cemna, dyma ni'n syrthio i'r baw. Yr unig beth oedd yn hardd am yr olygfa oedd yr elysiau oll yn ei gyna gwynion chwedl cynnan. A dyna ni bron awr cyn I ni gael allan o'r tir corsiog yma, a nifer o oriau os na dyddiau cyn i'r sgidiau sychu. Cefais I sgwrs dros ginio gyda'n cynweinidog Clint Tudwell dydd Iau, ac fe soniodd am flaenor yng nghapal fy mhlentyndod Tŵr Gwyn. Am un blaenor, a oedd yn sôn bydda hefyd am stori'r creu yn llyfr Genesis. Ond ei farn o oedd ei fod fel tir corsiog. Tir corsiog nid yn ddaearyddol wrth gwrs, ond yn ddiwynyddol. Ble mae'n hawdd I ni mynd I drybeini. Gan y does llwybrau amlwg a chlir i'r llyfr hwnnw. Os oes tir corsiog arall yn y Beibl, llyfr y datguddiad yw hwnnw. Dwi'n hoffi her. Heddiw dwi wedi dewis nid un tir corsiog I chi, ond 2. Y llyfr cyntaf o'r Beibl ac wrth gwrs yr olaf. Felly, clymwch eich cria esgidiau cerdded yn dyn. Fe awn ni'n araf a phwyllog drwy'r tir corsiog, oherwydd mae'r daith yn un werth chweil. A'r golygfeydd y cawn ni ar y copa am fod yn fendigedig. Yn yr Eglwys yng Nghymru, fe elwir heddiw y Sul y Creu. A pan edrwch ni ar y byd o'n cwmpas y mynyddoedd mawreddog, y môr ddiderfyn a'r awyr las uwch ben, fe welwn ni dystiolaeth o goniant a mawredd ein Duw. Fel mae'r selmydd ar y mynydd yn dweud, mae'r nefoedd yn adrodd gogoniant Duw. Heddiw wrth I ni ystyried waith ei ddwylo, gadewch I ni fyfyrio am ychydig y bore yma, am ein lle ynddi, ein hagwedd tuag ati, a sut allem yn gresegru o'r newydd mwyn ei diogelu. Yn ail benod
Genesis, cawn ddarlun personol a phesonol a phwerus o Dduw yn creu dyn o lwch y tir. Yna mae Duw yn anadlu yn ei ffroena, a mae'r hyn mae'n wneud ydy anadlu anadl einioes. Mae'r ddelwedd hon yn cyfleu y berthynas rhyngom a Duw fel un agos a chlos, Duw ei hun yn ffurfio a deffro dyn trwy ei anadl. Yn y Testament Newydd, fe gofiwn Iesu yn anadlu'r ysbryd glân ar ei ddisgyblion i'w grymuso, dan greu pobl newydd yn ysbrydol trwy Iesu. Dyma un o eiliadau pwysicaf yn y Testament Newydd ac fe'i ceir yn Efengil Ioan. Nid rym pell di-wyneb yw ein Duw, ond creawdwr personol sy'n caru dynol ryw. Y gair Hebraeg sy'n cael ei ddefnyddio yn Genesis am anadl yw neshama, ac anadl einioes yw nishmat chaim. A dyma eiriau hynod a phwysig iawn. O ddefnyddio'r geiriau Cymraeg, dydyn ni'n cweit yn cyfleu arwyddocâd yr anadl wreiddiol yma. Yn ôl y traddodiad Iddewig, mae neshama yn golygu mwy na dim ond anadl gorfforol. Mae'n cyfleu ysbryd dwyfol y tu mewn i bob un unigolyn. Mae Talmwd yr Iddewon yn egluro hyn fel y rhof fwyaf gwerthfawr gan Dduw i ddynoliaeth. Dyma anadl sydd yn cynnal yr enaid. Ac yn wir, dros amser, fe ddaeth y gair am anadl yn gyfystyr ar enaid. Yn ôl y traddodiad yn yr Hen Testament, y neshama sydd yn arwain at un ymwybyddiaeth foesol, ysbrydol, a'n gallu ni i ymresymu, heb sôn am ein gallu i gynnal perthynas â Duw. Dyma sydd yn ein gwahaniaethu o'r anifeiliaid gan ei fod yn rodd unigryw i ni fel pobl. A mae hyn yn amlwg o'r darlleniad y rhoddwyd y bore yma. Rhoddwyd yn nishmat chaim, yr anadl einioes, i ni, ond nid yr anifeiliaid. Gwelwn hefyd yn y darlleniad sut mae Duw yn plannu gardd brydferth yn Eden. Mae o, wrth gwrs, fel y gwyddom, yn le o brydferthwch perffaith. Gwnaeth yr arglwydd Dduw i bob math o goed dymunol i'r golwg, a da am fwyd dyfu o'r ddaear. Mae'r greadigaeth gyfan yn adlewyrchu doethineb a chariad Duw yma. Pob planhigyn, pob anifal wedi lunio'n berffaith ar gyfer ei le yn y greadigaeth. Paradwys oedd gardd Eden. Man o berffeithrwydd o ran harddwch a chymdeithas a Duw. Yno mae Duw yn plannu'r ardd ac yn dirprwyo'r gwaith hanfodol i adda. Cymerodd yr arglwydd Dduw y dyn a'i osod yng ngardd Eden, a dyma'r geiriau pwysig, yw thrin a'i chadw. Mae'r Hebraeg gwreiddiol yn awgrymu gwasanaeth a gwarchodaeth yn y geiriau hyn. Nid rheolaeth hunanol mwyn cymryd mantais yma, ond gofal cariadus. A dyma beth sydd gennym ni. Dyma rodd gan Dduw sydd yn fraint i adda o gael bod yn stiward dros ei greadigaeth. Ac yna mae adda yn gyfalu am yr ardd. A'r hyn sy'n hyfryd ydy agosatrydd yma eto
o gydgerdded gyda Duw yn ardd Eden. Ond, a mae'n ond wastad yn does, gyda'r cwymp, daeth yr ardd hon hefyd yn symbol o ddiniweidrwydd coll, a'r ymwahaniad na o'r cefnu ar Dduw, y paradwys coll chwedl Milton. A da ni'n gweld bod adda yn yr ardd yn dewis I fympwy, I ewyllus ei hun dros ewyllus Duw, ac o'n wneud hynny yn dinistrio yr hyn sydd yn dda ac yn berffaith. Ac wrth gwrs, fe wyddwn ni mae rhaid aros cenedlaetha a'r genedlaetha cyn adennill yr hyn a gollwyd yn Eden. Pan ddaw garddwr newydd, y mab, ac ail greu y greadigaeth o'r newydd. Yng ngardd Gethsemane, gwel y diwynydd Dietrich Bonhoeffer darlun o ufuddod ac ildiad y mab teg at ewyllys y tad nefol. Wrth gwrs mae o'n gwrthgyferbynnu gyda anufuddod adda. Ond yna, lle methodd adda, fe llwyddodd Iesu. Heddiw, pan edrychwn ni ar yr argyfwng hinsawdd y llygredd yn un moroedd, y fonydd a rhywiageitha sy'n diflannu, mae'n amlwg ein bod wedi methu a chyflawni yr alwad unwaith yn rhagor o drin a chadw gardd Eden. Ydyn, mi rydyn ni hefyd mewn peryg onghofio am ein hetifeddiaeth ysbrydol ni hefyd. Yr anadl einioes neu'r nesiama sydd wedi enhadlu yn ein ffroena a'r ysbryd glân sydd yn rodd I ni. Fe'n creuwyd I wasanaethu, ond yn rhy aml da ni'n anghofio fe'n creuwyd hefyd I addylu ac I fawrygu y tad nefol. A dyna'n union sy'n yn gwneud ni yn fodau unigryw yn gallu ysbrydol ni. Fe gofiwch alludwyd adda o Efa ac Efa o lesni toreithiog a ffrwythlon gardd Eden. Fe alludwyd hefyd un arall hefyd, yr apostol Iowan. Y tro yma I ynys arw, anial heb iddi fawr o ddŵr croew na bwyd arni. Ar ynys Patmos, roedd Iowan, fel y gwyddon ni'n garcharor. Roedd o'n lle alltudiaeth Rufeinig ar gyfer calcharorion gwleidyddol a chrefyddol. Ac fel Cristion dylanwadol yn ôl llyfr y datgodiad, cafodd Iowan ei alltudio yno oherwydd gair Duw a'r dystiolaeth am Iesu. Disgwylid yn ddiddorol iawn pobl yr oes yn yr ymerodraeth Rufeinig I addoli rhywun arall addoli'r ymerawdwr. Ac nad oedd yn garcharor mewn cadwyni, y dybiaeth yw ei fod dan oruchwyliaeth lem gyda bywyd yn anodd iawn. Roedd ynys anghysbell ac anial fel hon yn cynnig dim ond caledu corfforol. Ond, ac mae yna ond gadarnhaol yma, o'r caledu yma, y daeth ynys Patmos yn fan ffrwythlon, lle derbyniodd Iowan weledigaeth fawr am deyrnas baradwysaidd Duw. Gweithio I sefyllfa yma cafodd Iowan ei weledigaeth o'r nefoedd a'r dyfodol y byd, a lunwyd yn llyfr datguddiad. Drwy ei weledigaetha, datgelodd neges o obaith I ni fel Cristnogion, oedd yn deuddioddef erledigaeth, gan ddangos bod Cris yn frenin gwirioneddol yn hytrach nag unrhyw ymerawdwr Rufeinig. Yn ddiddorol iawn, mae'r pictiwr yn un hynod.
Yn gyntaf mae Iowan yn gweld drws sy'n agored yn y nefoedd. Y llais cyntaf a glywed o, fel utgon yn dweud tyrd i fyny yma, a byddaf yn dangos i ti y pethau sydd wedi digwydd ar ôl hyn. Y llais hwn yw llais Iesu, yr un a siaradodd ag ef yn y bennod gyntaf o lyfr y Datguddiad. Dywedwyd fod Iowan yn yr ysbryd. Yma mae wedi profi gweledigaeth nefol. Ac yn yr iaith Roeg wreiddiol, y pneuma sydd ynddo, yr ysbryd. A dyma eto air diddorol sy'n golygu gwynt neu anadl. Wrth gwrs, y pneuma yw'r gair sydd wedi rhoi'r gair pneumatic i ni yn Saesneg. Ond yno, yn y weledigaeth yma, gyda'r ysbryd oddi mewn, mae'n gweld gorsedd a'r un sy'n eistedd arni, yn debyg yr olwg arno i faen iaspis a sardion. Gemau gwerthfawr yw iaspis a sardion. A mae'r gemau gwerthfawr hyn yn arwyddocaol fel pob dim yn llyfr y Datguddiad. Mae'r iaspis fel grisial clir yn symbol o sancteiddrwydd perffaith Duw. A'r sardion coch yn symbol o'i farn gyfiawn. Ac o amgylch yr orsedd mae yna enfys fel emrallt. Ac yma, fel yn yr Hen Testament, mae hyn yn dynodi cyfamod gras Duw a'i greadigaeth. O flaen yr orsedd, mae 7 ffagl dan yn llosgi, sy'n symbol o ysbryd Duw yn ei gyflawnder perffaith. Y rhif 7 yn y Beibl yn cynrychioli perfeithwydd, cyflawnder. Mae'r ffaglau hyn yn goleo'r olygfa gyfan, yn atgoffa ni o bresenoldeb parhaus yr ysbryd glân yn yr Eglwys. Nid dyna beth sydd yn unig sydd yn yr olygfa hon, ond mae yna 4 gorsedd ar hugian gyda 4 henuriad ar hugian yn eistedd arnynt, wedi gwisgo mewn gynnau gwynion, gyda choronau aur am eu pennau. Ac mae'r 4 ar hugian yma yn cynrychioli pobl Dduw. 12 llwyth Israel a 12 apostol. A maen nhw gyd yn uno mewn addoliad. Mae coronau yn symbol o'i hawdurdod a'i buddugoliaeth yn Crist. Ond y ddiddorol iawn, sylwch be maen nhw'n ei wneud gyda'r coronau. Maent yn bwrw eu coronau o flaen yr orsedd. Pob gogoniant, pob anrhydedd yn cael ei roi i'r un sy'n deilwng. Mae yna anifeiliaid hefyd yn yr olygfa odidog yma. Mae 4 creadur byw yn cynrychioli'r greadigaeth. Y llew sydd yma yn cynrychioli anifeiliaid gwyllt. Yr uch yn cynrychioli anifeiliaid dof. Mae dyn yma yn cynrychioli wrth gwrs dynol ryw. A'r eryr, adar. Y 4 creadur byw gyda'i llygaid rhyfedd, niferus. Maent yn sybola fel na all nhw byth, a dyma bwysigrwydd y llygaid yma, fel na all nhw fyth troi golwg oddi ar yr olygfa wreiddiol ac rhythrol yma, o weld yr orsedd a Duw arni. Maen nhw eisiau bob cyfle posib o allu fwynhau a sylwi ar yr olygfa godidog yma. Yn y nefoedd,
Mae pob llygaid wedi gyfeirio tuag at yr orsedd. Mae'n debyg i gymanfa fawr lle mae'r addoliad yn ddidor ac yn berffaith. Ac mae'r weledigaeth yma sy'n hyfryd yn dangos realiti dyfnach na'n profiad diarol ni o addoliad. Yma ar y ddaear, rydym yn cael cipolwg ar yr addoliad nefol hwn, pan fyddwn yn uno ar greadigaeth gyfan i farawgu Duw. Fe ddwedais y byddai'r olygfa yn un oedd yn werth y daith trwy'r tir corsiog, llyfr y datguddiad. Creuwyd ni, gyfeillion anwyl, yn bobl ysbrydol, gan yr anadl einioes. Un braint yw cael addoli, ac mae gofalu am greadigaeth Dduw yn rhan anfodol ar addoliad hwnnw. Na allwn ni ddarganfod geiriau digonol i ddisgrifio gogoniant Duw, gallwn fyw mewn ffordd sy'n adlewyrchu ei gariad a'i ofal dros ei greadigaeth. Yn y nefoedd, bydd ein mawl yn berffaith. Byddwn yn adnabod fel yr ydym yn cael ein hadnabod. A bydd ein llawenydd 10,000 o weithiau yn fwy. Ac fel yr oedd Ioan ar Ynys Patmos, roedd o'n gaeth, ond eto yn rhydd. Yn edrych tu hwnt i orseddfau y ddeiar i orsedd dragwyddol Duw. Felly yr ydym ni heddiw wedi'n hamgylchynu gan yr ymrodraethau newydd wedi'n cythiwo gan ni ein hunan. Heddiw, da ni'n euog yn tydan ni o addoli ymyrawdwyr gwleidyddol, yn plygu i rymoedd sydd yn darfod, yn disgwyl iachadwriaeth gan lywodraethau, ideolegau a chymdeithasau sy'n symud gyda'r gwynt, ac nid anadl einioes Duw. Rydym wedi codi delwa newydd yn lle'r un a ddylai fod yn ganolog, wedi'n troi yn llygaid at fawredd dyn, tra bod Crist gwir frenin wedi esgeuluso. Beth am waith dwylo ein tad nefol? Tra mae un ochr o'n byd ar dan, mae man arall yn boddi dan ddŵr. Gwyntoedd mawr dinistriol, un rycod tywydd yn cael ei thorri blwyddyn ar ôl blwyddyn. Ond ni ddaw gobaith o orseddau daearol. Edrychwn gyda llygaid ffydd am ei orsedd fawr. O wneud hynny cawn weld gwir deyrnas sy'n aros am dragwyddoldeb. O Patmos, daeth datguddiad, ac o'n Patmos ni heddiw, gallwn eto glywed yr alwad fel sŵn utgon tirddifynnu yma. Dwedwn wrth ymateb, Sanct, Sanct, Sanct. Teilwng i ti ein harglwydd a'n Duw, i dderbyn y gogoniant a'r anrhydedd a'r gallu oherwydd ty di a greodd pob peth. A thrwy dewyllus y deithant i fod ac y creuwyd hwy. Gyfeillion, o adfer ein cariad at y tad a'r mab i'w le y teilwng. Fe nawn atab y galw, yr hyn sydd ar ei orsedd, ateb y galw y tad nefol, i drin a chadw gwaith ei ddwylo, mwyn ei enw sanctaidd. Amen.
Ac i gloi'n hyddoliad, fe cyd-ganwn, rhif yr emyn 103. Ti arglwydd a greodd y bydoedd, a threfnais i'w wawrddydd ei lle. Dallu a deunodd y nefoedd, a sgerbyd i'w cwmwl y ne. Gysodai sylfaeni y ddeiar, a therfyn i donau y môr, mor fawr i'w gweithredoedd digymar, a rhyfedd doethineb yr ior. Rhif yr emyn 103. Ti arglwydd a greodd y bydoedd, ti arglwydd sy'n cynnal y cread.
Ti arglwydd a luniodd galonau, boed i ni fyw fel pobl sy'n credu hyn o'n calonau. O arglwydd ein o'r mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddaear. Amen.